toujour. Alor, zordi, in ti soté kamaron. In ti soté kamaron. Voilà. Alex Tazama, big up aou. Avèk dé légim, shoushou, kourzèt, karot, brèd. Hein. Apré, nora zoignon, lay, zinzanm. Zoignon, lay, zinzanm. Ah bon ? Apré, nora, ou koné, de sèl, é in ti pé siav, é de luil, é in ti pé piting. Alor, zafèr. Trankil. Sa prépar lo bann trin, sa prépar tout. É apré, talèr, ma mont azot kan la fini koupé, é kan sa fé kui, é tout. Kanal Austral, lé mazistral. Ouais ! Ah bon ? Alor, talèr, ma mont azot la prézantasion pou le kamaron avèk lé légim la, soté. Mé la, mi sa atak ali, moin la. Ma mèt mon karay shofé. É la, mi sa anvoyé. Ah bon ? Mèt in pé de luil. De luil. Pou mèt dan mon karay. Voilà, apré, j'enlève le chouchou. Zis sodé, hein. Zis sodé. Voilà. Après le chouchou, je mets les oignons. Ça fait toujours tcha quand c'est chaud. Ah, joli bruit, hein. Voilà. J'enlève les oignons. Kanal Austral lé mazistral. Ah bon ? Alors, vous êtes pas obligé de faire comme moi, hein, vous faites comme vous voulez, hein, mais vous voyez comment moi je fais. Voilà, maintenant, les carottes. Les carottes. Comme tout, hein, il faut revenir de l'huile chaude, de l'huile très, très chaude. Je laisse pas longtemps. Voilà. Voilà, c'est bon. J'enlève maintenant. Maintenant, je vais mettre les courgettes. Courgettes. Voilà. Et j'ai pas le feu de dragon, mais mon feu, ça suffit pour moi. Et vous voyez, vous aussi, il n'y a pas tout le monde qui a le feu dragon. Mais si vous voulez faire une petite sauté, ben c'est ça comme ça, c'est comme ça, pour moi, c'est comme ça. Voilà, les courgettes, c'est bon. Mi anlèv in pé dan luil. Atann, manzay. Atann, manzay. Bon, pa shinoi, mé mi koné fé in ti pé zafèr shinoi. É lé Shinoi, big up à vous tous les Chinois de l'île de la Réunion et d'ailleurs. Et maintenant, je mets les brèdes. Tcha. Zot la antandu ? Zot la antandu koman la pété la ? Zot la antandu koman lé brèd la pété la ? Tcha. Aïe la, lé bon, brèd lé bon la. Pa plis ke sa dan le fé, hein. Alor, zafèr. Mon bann légim la, la. Mon bann légim la, la. Voilà. Les légumes sont là. Vous voyez, je mélange comme ça. Après, tout à l'heure, ça va aller dans le camaron. Et quand c'est comme ça, je laisse mon l'eau bien sortir de là. Mon kamaron lé la, fine nétoiyé tout. La, tu vois. Mé sa va sho ali vit fé, bien fé. Apré, mi anlèv. Donk, in ti bout dolo pou sort ladan, la. I pran le tan, bien. Voilà. Je luile mon train. Quand c'est huilé, c'est chaud ici, hein, regarde. Je mets les camarons dedans. Vit fé, tiré, mété. Voilà. Tiré, mété. Alor, zafèr. Kui laba. Pa plis ke sa. Voilà. Zot la vi, zot la vi le teknik. Mintnan, mi sava atak mon sos. Pran in pé poud maniok. Pa tout demoun i di azot in ti pé poud maniok. Amoin, mi di azot, moin, la poud maniok avèk dolo. Mi di la, i alé bien. Mi rofèrm. La. Mi sokoué ali. Konmsa, lé bien mélanzé. Fé la sos. La. Sé bien, sé bon. Poz ali in instan. In ti pé de luil ladan, mi sa larg. Bin, an fin de kont, la, mi prépar vit mon tout, hein. In ti pé vitsin la, na pa bonpé, in ti zing, hein. In ti pé de sèl. Mèt in ti grin de sèl, in ti grin de sèl dan le vitsin, hein. Aïe la, trè, trè, trè pé. Parske tousala néna in gou. Pou mon siav. In ti pé siav, rès pa bonpé, in ti pé mèm. Mélanzé, la, tout fini èk sa. In ti sos siav. Aïe, pa bonpé, hein. 10 dégré. Parske na demoun la di siav pa bon, le poud shinoi pa bon, par isi, par laba, mé solman, eskalé, demoun shinoi i mor, banna lé vivan, hein, moin isi, mi lé vivan. Alor, bon, ma tir mon sheval, mi mèt, mi romèt dedan. Voilà. Mon kamaron. Kan le kamaron, atann, na fé, mi larg mon zépis. Fo fé in pé bonpé touzour. La, mon zépis. Ladan, la, lay, zinzanm, bien sir, i èm sa bien, hein. É mi kopié in pé ti banna. Apré, la, na dot zépis, zot i pé mèt dedan. Mé koman moin, mi mèt sèt mannièr la, mi fé sèt mannièr la. Voilà. Atann, mon lay, sèt mannièr la mèm. Voilà, le kamaron, la vi, la, mi lès pa li, la, pa lès ali tro kui, sinon li raptisi. La, li lé ankor dan son, na ankor le ji dedan, ankor kosto, in. Apré, koman fini sa ? Mi larg mon siav ke mi la vi, siav de sèl avèk viting. Larg dedan. Sa, la fé vit fé. Bien bon mélanzaz. É sa sanz koulèr. Voilà. Ah bon. La, mi sa mèt mon lo, koman ? Mon lo de maniok. Konmsa la, mon sos i épési. Koné, na droi demoun i di koman, poukosa li mèt ankor sa li la, poukosa li mèt sa, sa, sa. Sé moin i fé, sé pa zot, zot i rogard. Apré, zot i fé parèy. Sé bon, mèrsi. La. La, mi lès li gingn sa koulèr. Mi lès ali travay. Mi lès ali ni zoli. Apré, kan la fini zoli, mi mèt mon brèd. Mi mèt mon bann légim dedan. Atann manzay. Atann manzay. Alor, biensir, mi fé in ti koukou a Mami Charlette, in. Mami Charlette, bonjour, bizou. In ti bonjour a tout demoun i suiv Kanal Austral. Bann demoun an Frans é dan l'Hexagone, néna in paké demoun i suiv Kanal Austral, banna i èm Kanal Austral. In ti bonjour a Patrick Brandon, Saint-Pierre laba. É Bernie Fréquence Sud, big up aou avèk out momon, Marie-Céline Trémolu. É osi, out frèr. Out frèr, i abit Moufia la, ou koné ou ? Apré, é Madam Sabrina Vico, tout la fami. In ti bonjour a Nanou Colibri, Rima Loulou, Marc Douani. In ti bonjour Patrick Cavande. In ti bonjour Toto, Toto, ouais. Richard Baki, zot i koné, i zoué gitar laba, Kanal Austral. Lo tan mi tourn sa. Look in kou koman i lé, lo sos, koman i apèl. Voilà. Li sanz koulèr, fé amezir li épési. Ke lé ti gingn so koulèr, so zoli koulèr la. La mi larg brèd dedan. É apré fini, sa i fé vit sa. É in ti rougay tomat, sa, avèk in ri blan la. In, mi ésplik pa zot. Apré, in ti bonjour, in ti bonjour kisa ? Mami Lours, avèk son bonom, Péchèr Michael Gadget. In ti bonjour a Koulik Merchété. Ah bon. In bonjour, bin, in ta demoun, bonpé demoun, plin demoun. Gilles Ro Bruno, Poitiers. Ah bon. Avèk son fami, avèk la fami. La, lo tan lo nafèr i kui in ti pé la, i nafèr in pé la, lo sos i épési, sanz koulèr la. Sa bin vit fé in ti lanbians mizikal konm dabitid. Mé bon, é nou arvien tout suit. Ah, gard sa, li épési, li épési, in. Ah, mi lès ali bien doré, apré mi larg lo bann trin dedan. Voilà. Yeah ! Kanal Austral, mazistral. Alor, biensir, apré lo ti lanbians mizikal ke ma la inprovizé, mi koné pa kosa ma la fé, pou fé rir in pé la boush, pou sanz in pé. É mon afèr, mon afèr i sanz koulèr la. Sa i épési la, sanz koulèr. Lé kamaron avèk son sos. É la, nou sava. Normalman, lé épé, lé bon, in. Lé 10 dégré, sa, tu vois. In, regard lo sos. Parske lé pa partou, mé isi, lé pa partou, isi, manz sos kui. Oubien, in, la fé koman, in, soté koman, lo sos, sé koman. Alé, ninport sos ou vé. Banna i fé pa koman. Bin, zot i apèl sos léklèr. É léklèr, apré, lé pa sa la, lé bien kui, lé bien afèr. É lo zafèr, i san pa lo kri, rien, sa. Voilà, sé ti bon sa la, i san pa lo kri, rien, sa. I san bon, sa. É lé bien fé, lé fé avèk amour, avèk lo kèr. Kanal Austral. Alor, mézami, sé sa la vi koman ma la fé. Zot i fé parèy. Apré, zot va dir amoin lo rézilta, sa. É la, mi sa mélanz mon brèd dedan. Pa pli difisil ke sa. Mi mélanz mon bann légim dedan. La, mi donn dé kou. Ay la, oui. Sa sé fé la. Sé dan pat la. Pèn de fé. Voilà. Ay la. Alor. Ala lo zafèr. La vi. Ay la, pa pli difisil ke sa, lézami. Zot i voi la tékstir, lé zoli, bri, dan la briyans, dan la, tout sak i fo. Alor, Alor, zot i voi sa, koman lé bo. Bin, la dsi, mi di azot bon apéti. Bon apéti, tout kréol, tout demoun i rogard Kanal Austral, de l'ouest à l'ouest, de koté de la mèr ziska la montagn, é de tout lé péi du mond. Big up Kanal Austral, Jean-Claude Coindin. Bravo, félisitasion pou ta télé, pou ta télévizion. Émilien lé dan la plas. Ah bon ? Zot la antann sa la ? Bon apéti azot tout. Yeah !